Рәсәйҙең төньяҡ баш ҡалаһы Санкт-Петербургка юлланабыҙ. Көн аяҙ, ҡояшлы, әйтерһең дә Башҡортостандан йылы күстәнәс алып килдек. Ленинград өлкәһендә лә башҡорттар күп. Кемдер эшләй, кемдер уҡый, кемдер сәйәхәт итә. Ә беҙ бөгөн Санкт-Петербург һылыуҡайын билдәләргә килдек. Санкт-Петербург ҡалаһында бындай сара тәүгеләрҙән түгел, ә 7-нсе тапҡыр уҙғарыла. 2014 йыл Һомай дефиле театр менән Аманат башҡорт йәштәре ассоциацияһы Санкт-Петербург һылыуҡайы башҡорт һылыуҙары конкурсын ойоштора. Шул ваҡытта тарих башлана ла инде. Һәм бына быйыл тәү тапҡыр республика халыҡ ижады үҙәге менән берлектә был сағыу байрам эшен дауам итте. Шуныһы иғтибарға лайыҡ, конкурс ойоштороусыһы Нәзифә Иҫәнбаева әйтеүенсә, алып барыусылар һәм сценарий авторҙары йәштәр. Был Санкт-Петербург ҡалаһының башҡорттар ҡоролтайы конгрессы менән Калинин үҫмерҙәр йәштәр үҙәгенең хеҙмәттәшлек һөҙөмтәһе. Баймаҡ, Күгәрсен, Стәрлетамаҡ, Ғафури, Ырымбур, Санкт-Петербург ҡыҙҙары. Кем 9 башҡорт ҡыҙҙары араһынан Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының 7-нсе финалисткаһы булыр. Тиҙҙән белербеҙ, ҡарайбыҙ. Беҙ тегеп тә ултырҙык, һеләшә-һеләшә матур ваҡыт үткәрҙек һәм күп тарихтарҙы белдек. Бәйге был йылдың башында уҡ башланды, тик пандемия сәбәпле эштәр туҡтатылғайны. Ҡыҙҙар төрлө мастер-кластар үтте. Йыр, актерлыҡ оҫталығы дәрестәре, башҡорт бейеүҙәрен өйрәнде, милли биҙәүестәр эшләнеләр, дефиле, уҡтан атты. Телмәр өҫтөндә лә эш алып барҙылар. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен. Тамаша Урал Батыр башҡорт халыҡ эпосы нигеҙендә ҡыҙҙарҙың фольклор образдарында бейеү менән башланды. Артабан жюри һәм тамашасыларға дефиле, ижади номерҙар тәҡдим итте. Шулай уҡ Башҡортостандан махсус саҡырылған артистарыбыҙҙың сығышы ла милләттәштәребеҙҙе дәртләндереп кенә ебәрҙе. Әгәр еңгән икән, мин титул алдым тип юғалмаһындар, киләсәктә лә беҙҙең Башҡортостанға, Санкт-Петербург ҡалаһында башҡорт телен, рухын күтәреп, булған сараларҙа актив ҡатнашыуҙарын мин бик теләр. Жюри ҡарары менән Санкт-Петербург һылыуҡайы һәм Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының 7-нсе финалисткаһы итеп, тыумышы менән Күгәрсен районынан Диана Байназарова һайланды. Беренсе урында Санкт-Петербург ҡыҙы Элина Ибраһимова һәм икенсе, өсөнсө урында Баймаҡ ҡыҙҙары Айгиза Халикова менән Альбина Әхтәмова. Һылыуҡай бәйгеһендә мин икенсегә ҡатнашам. Беренсегә мин үҙемдең 3-нче башҡорт республика гимназия интернатында. Анда мин икенсе урын алғайным. Мин әлбиттә шатмын. Мин уйлап та ҡарамағайным. Ошо конкурста ышанып та алмағайным. Киләһе Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының Мәскәү ҡалаһында үткән һайлап алыу туры сығарылышын киләһе йома ҡарарға саҡырабыҙ. Әйткәндәй, төп приз автомобиль еңеүсеһен 3 декабрь Өфө ҡалаһында үтәсәк финалда билдәле буласаҡ. Әлегә һайлап алыу турҙары дауам итә.